Nakutangira munywani wangye, yebare kushesha orwakatano nk'oru okaija puroguramu egi nyamurungi eya Shutama na Nyamwiza. Ninkutangirira munonga, ninkukunda munonga okumanya ngu orwakatano ku rurikushesha oija kuza kureeba ebi twakureetera ahabw'akaire aka. Eizooba eri turi omuri Kampala aha Ndere Centre kandi twagira omugisha muhango gw'okutaayayisa Pablo Kenneth Kimuli ogu tindikwenda ngu ngire eki naamugamba oruyari aka naayegambirira. Nitwenda kumanya amagara gye, akazaarwa hi, akanyeeta ata, akashoma ata, ebi arikukora akabitandikira hi, akabitandika ata n'ebindi bingi munonga munonga. Nyine orushusho ruhango rw'okugaaniira amagara gye naiwe, mbwenu eki ndikwenda kwehanangiriza n'okugira ngu ku oreeba ori hangahari ohikye haihi. Owaaza hare nawe omugambire oti bambe byakufeera twaza kutandika ahabw'akaire aka. Nyine akira. Oriyo? Ndiyo nkanga kufa ndi haihi nk'oruguuto rw'enjangu. Ninkona. Niiwe naanye. N'abantu bange aba barikukweta Kimuri. Ah, hati omuntu yanyeta Kimuri, ogwo naari naari nk'ow'aha kyaro ninga shi ou naashomire nawe. Eh, ogwo niinyima ngu ninka Arikumanyira ou LC. naashomire nawe ninga shi ah, hati aba LC, aba LC nibanyeta Kenneth. Ai bambe Eh, Kenneth. Kenneth, Kenneth. Hati, Nakushemererwa Kenneth. hati wanyeta Kenneth, nimanya ngu hati ori ow'aha kyaro henyini, ori ow'aha kyaro henyini. Hati abakunyeta Kimuri nabu naashomire nabo ninga shi abe ni, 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 nkira kuba nabo ntakabaire Pablo. Kwonka abatsigara nibanyeta Pablo. Eh, eh, na ba Kenneth. eh. Mbwenu Kenneth obayo. Mbayo, mbayo buzima. Hati Kenneth nkuturukye ishe. Eh, hanya. Kenneth niwo. Aba itwe nitumanya. Niinye Rutatinda Ruhigura Bukungu Rutemba Nibaara. Rutemba Nibaara. Ah, iziina. Rutemba Nibaara. Naaba atakaherize ku ari Nyowe nyine oturo twingi nyenda kwebyama. Iziina shi waryiha eka ryaba riri ahansi y'obukuuru. Hati. Aha nkingura nkubu. Hati bakaricwa bugufu. Hati nimanyeta iziina ryenyini eri baabaire bampiire. Eritari eri rya. Eri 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 nanka abajungu bakaryanga bareetsire okushoma n'eby'okuhandiika omu UNEB naki. Eiziina ryenyini nibaryeta Mwene Bahana Ogwinemerera Kutambira Ogaba Ori Beitu Eine. oryota. Eryo niryo eiziina. Mwene. Bahana Ogwinemu. Bahana Ogwinemu. Erirakutambire Ogaba Oryeine. Mwine Bahana Ogwinemu Erirakutambire Ogaba Oryeine. Oryeiniire. Oryeiniire. Haza n'eiziina rirungi. Kwonka manya rikanihingura enyuguta 26. Baagira ngu hati omuzaire baamubuuza twakora tuta? Akaba ariho. Baagira ngu hati eki turakore, hati omwana wangye n'ekimuri, n'ekimuri kyangye hati bakatuteho kimuri. Naaba kimuri, naaba kimuri, nyowe ndi omushambu, ndi omwihwa w'abasingo. Abakama b'esente. Niitwe, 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 baijukuru ba Yesu. Nakuhurira. Hati katugyende gye. Pablo yaazaarwa hi? Niwe oha oihireho kuba kimuri? Yari abaana bangahi? Abazaire baawe bakaba bari baahi? Bakaba nibakora ki? Hati nyowe ebyangye ebyo mbwenu nanye nkaremwa kubyetegyereza ahabw'okuba tata akaba ari akaba ari omuteeki, abateeki akaba naateeka akaba naamanya ebintu by'okwigura emboga kwonka ebi bakaba bamutendekire omu rurimi nibabyeta chef. Chef wakyetegyereza. Hati obu yaashangire maama wangye obwire obwo akaba ari diisi. Akaba ari diisi maama. Chef yaakwata diisi? Nooshusha akamuteerera nk'egiiko, nooshusha akamugurira nk'akahunga nainga naza aba yamuhaire nk'enyama. Hati district ninka ba RDC b'ebiro ebi kandi abakukiraho. Bakaba bari ebikompora okwo oshanga aine nka escorts nka munaana. So akamushanga Masindi Hotel noshusha akamuteerera nk'ekigiiko. Kyanura haza akaba nateera n'ebibooziboozi. Yamureeta yamushwera, ku yamushwire kandi washwera DC nokiri omuteeki Masindi Hotel notakiriyo. Bamureeta Kampala manya hati yaba chef bakaba nibagyeta Apollo Hotel. Hati nibagyeta Sheraton. Obwire obwo bakaba nibagyeta Apollo. Aha, bamureeta yaaba chief chef, yakurura abateeki. Iba diisi manya. Iba diisi ni chief chef, yakajwara amataahi mwana we. Ah! Ekintu kyanura. Hati aho maawe niho bamudiployingire akaza Mbale, akaba diisi wa Mbale. Hati obwo nibwo yaabaire aine enda yangye ya Kimuri. Hati aho banzaarira Mbale hospital. Nakuhurira. Eh, banzaarira Kwonka Mbale kuvuga ki, Hospital, eh. Obwaba omuteeki noorya akaba DC, baba baki bakomooka hi? Aha, mbwenu ab'owangye bo bagumire, ni nk'abacwezi, ni nk'abacwezi. Omucwezi Bo tayo. bo tiboorobi. Ni harimu hati tata harimu orujwangye, harimu orujwangye, harimu orujwangye, harimu orutooro, harimu orunyoro, harimu. Ahabw'okuba nkumanyamu orutooro, nkumanyamu orunyankore. Hati maawe n'omunyankore n'owa Bushenyi Bumbiri-Igara. Ego ba. Abasinga bakuzire empazi. Nakuhurira. Aha. Hati Niwe aho. akakwate n'aba Mushagara shi? Hati hati nyowe ndi mwihwa wa Mushagara. Nakuhurira. Ndi omwihwa. Ego bambe. Hati aho ku banziire tukaba turi abaana mwenda. Oba omujigaijo? Aa, ninye bucura. Ya ya. Hati ninye bucura. Oba obaho bwona obu nkureeba. Abaire nibankurata bo bakiinuka bakaba bari babiri kandi ndi owa mushanju kwonka abaire nibankurata bakiinuka bari bato omwe akahitsya emyaka etaano yainuka maawe ati nimuzaana yaazaara ondiijo yaazaara ondiijo ku yaahitsya emyaka 14 nawe yainuka nka naagiramu obwoba ngu oba nitutandikira okwo enyima so mbwenu hati mbwenu naaba bukira omu bizaano kwiha omwaka gwa. Kwiha omwaka gwa 94 mpaka hati ninye bucura ahabw'okuba waaba nankurata akafa 93. So tukaba turi mwenda kwonka abakuru baabaire nibatukira babiri nabo bainuka hati turi bataano. Bariho bo? Bari abakuru bo? Abakuru ababaire nibatukira babiri bakafa, omukuru niwe namukurata. Hati mbwenu turi bataano, turi aboojo babiri n'abaishiki babiri. Abo hati abo n'ab'omunda emwe. Kwonka omu mwaka gwa 88 muzeeyi ati beitu enfa ki omu nsi egi, nawe yaatyamuka ensi yaagisibira yaagyenda. Ku yainukire hati aho kwonka obu ainuka tukaba nitutuura Kololo. Manya ekintu kikaba kinuzire. Tukaba nitushoma, tukaba nitushoma, nkaba ninshoma omu nasare bakaba nibagyeta Macnon Kindergarten. Kwonka hati tekiriho hatariho hoteeri, Macnon Suites. Tinkimanya ahi byagiire, tinkimanya ahi byagiire. Hati ku naaherezaho Kindergarten, naija naaza Shimoni Demonstration School. Kwonka ahi yaabaire eri nooshusha nayo ekarugaho hati hariho ekizimbe nibakyeta Kingdom oba ebipapura byangye bikiine omugasho tinkimanya. Hati aho muzeeyi niho yaafeereire, hati ku yaafiire kwonka ijuka Shimoni obu ninshomera Shimoni, ekyanshemeize na Shimoni nigwo musingye gw'ebi nkukora ebiro ebi ahabw'enshonga obwire obwe hakaba hariho NTC, National Teachers College Shimoni ekaba eri aha rubaju aho, hati buri Rwakataano bakaba booreka firimu. Hati firimu ezi bari booreka zikaba ziri eza James Bond, Chuck Norris, egi za firimu Hard to Kill ezo ezo obwire obwo bwa Clint Eastwood, Cynthia Rothrock ez'emigyere harimu ba Jack Chan na ba Chunguri. Hati ahabw'okugira ngu firimu zikaba ziri nkye, tukaba tushashura shiringi 2 kuza kureeba firimu buri Rwakataano. Kwonka omushaija. Tukaba tushashura firimu kureeba ei twareebire. Hati tuza ensi emwe zikaba zitariho, zikaba ziri ez'okugarukamu, zikaba ziguma nizinyumunguza. Ahu twagiire kugimarira eyabaire eri karadi hati ekaba yabaire black and white. Hati ndiyo ninkwizira, hati obwe tukaba tureeba firimu okwe, hati hati ako akashokye kambe nkarekyera aho. Hati maawe we akaba naaruga Bushenyi Bumbiringara ari muhara wa. Saulo Katungwente Omugyenzi na Yudesi Kagango bakahumura aho bakakiinukamu. Hati aho niho naatandikira orugyendo rwangye rw'okuruga omu tauni nkaza omu kyaro. Embeera ekakora Ekakora Noomanya abantu abaingi nibaruga omu kyaro baija omu city. Hati ekyo kiboneire. Tihariho ekintu kibi nk'okuruga omu tauni okagaruka nkahi? Omu kyaro ahabw'okuba n'obu wahikire kandi ogaruka, Abaganda nibagira ngu zinsooka n'ezitanfa mabega. N'omunyankore atiine, kuri nikubanza itakuhererutsa. Aha, wakyetegyereza, wagamba gye nk'engoma za Sande. Hati obwo ku waabaire ori aho omugurusi yaayegyendera. Hati aho omugurusi ku yainukire. Oba omu kyakangahi hari? Nkaba ndi omu kyakana. P4. Ndi omu kyakana. Hati ku yainukire, Omwami Robert Mushagara yantwara Mbarara. Kwonka obu antwara Mbarara, eki naikiriize kugyenda, ku yaabaire aija kututaayayira. Anyeshongorera akeeshongoro, Ebihimba binuzire, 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 ebihimba binuzire, binuzire munonga. Nyebuuza beitu ebihimba niki? Ebi ebihimba ki? So mbwenu muzeeyi ku yaafiire, yangira ati hati ija nkutware Mbarara hariyo ebihimba ebi ntuura ningambira, aah ebyangye byona naabikoma. Wuusi! Naashuuma Mbarara. Obu nshuuma Mbarara, Aho wiiki emwe yakabiri ndenda kugaruka Kampala bagira ngu hati ori omutuuze wekiikane huumura, ekya muzeeyi akahuumura hati niinye muzeeyi tutambure. Yanta omu Booma Primary School. Booma, Booma hati Booma eka eri Shimoni ya Mbarara. Kwihaho ngu ekintu ky'enkaito bakaba batakukigyendaho munonga, bakaba batakukikunda gye ahabw'okuba nkaba nyine enkaito zangye za Maradona. Akaba ari omushomesa barikumweta Brown, teacher Brown eizooba rimwe akanyeta yangira ngu nkyakare otakagaruka n'enkaito ezi. Naamanya nka ahabw'enki ati ku oraajwara enkaito heedimasita akore ki? Ntaafa nyowe hati. Okitegyereza? Hati enkaito ziinuka. Mitsubishi RAV2 guma nootamburamu oti quarter past quarter. Tukaba nitutuura omu housing Mbarara opposite na. University Inn. Maa tukaba turi abakabi. Muzeeyi akaba nakora omu Banyankore kweterana Cooperative Union. Akaba ari manager. Akaba ari manager. Kwonka mbwenu nomanya sitaane tebura muhanda. Hati aho muzeeyi niho omurimo gwakozire ki? Gwahwireho. Hati muzeeyi mushagara ku gwahwireho, hati orugyendo twashuuma wuuu! Bushenyi aha kyaro aha LC. Kwonka hati obwire ijuka. Nyowe nkaba ningamba Oruganda n'Orujungu, Orunyankore bikaba biri eby'okugaitagaita. Hakaba hariho eishomero aho Kibaare, bakaba nibaryeta Kibaare, omu kihuumuro tuzayo. Barikuza kututebeekanisa kuza kuza Bweranyangi. Manya nkaza omu ishomero Kibaare, hakaba hariyo abaana, first of all siminti ekaba eri ey'amasha nobu babaire bamaara, bakishanga nibamaara orubaaho nibakozesa. Ebinanga by'ebitakuri, emikamba n'amakara, buuza tinkabireebaga manya ekintu kyahinduka. Abaana abu bari omu P4 bakaba bakuzire, manya abaana bakaba bakuzire, nyowe manya nkaza omu P4 nka nimanya ngu naataaha omu staff room, nshanga abaana omu kyakana emboozi yaabo. Noshanga abantu bari omu P4 nibaganiira ebibira. Ati haza kiri ekibira nikirungi nomanya ngu harimu za karutuusi emiti nga ezo emboozi nkaza kuzitegyereza ezo. Oshanga bariyo nibaganiira siminti ngu nomanya ngu siminti etembire hati eriyo akashaho kari ahari ezi. Hoona shi niyo kiraasi y'okubanza ei naareebire ahi abaana oshanga nibaguza omushomesa sente. Nibamuguza sente ohurira turi omu kibiina ekiraasi tekatandikire ohurira ngu haza nyimwaze toshashire egiraasi ya Mariza. Mbwenu nikwo waabaire oti omunyabushaija. So mbwenu kwonka ekyo kikaba kiri nk'ekihuumuro huumuro. Muzeeyi aho Kajaribu hati aho nyineho anti wangye akaba aineho akashomero aha Kiteurizi bakaketa Korwizi Nursery School, Korwizi. Hati eki naakozire bakatutwaraho aho hakaba hariho omushomesa barikumweta Rina kwonka timanya ahu yaagiire. So bakaba baineho subject nibagyeta yega orurimi rwawe, yega orurimi rwawe batandika kutwegyesa orunyankore, empunisa n'engambisa n'enteeta byona. Yaana ye ni ye, isaana u ni su, ye su. Hati aho niho naagiire nanka egi Bweranyangi batutwara Bweranyangi Junior Bweranyangi tukashangayo omwami Njoki Rugamukamu bakweshongora obweshongoro burungi nkashangayo subject bakugyeta hand work nkaba ntakareebaga eiteme. Batutwara Nyampimbi. Nahika Nyampimbi kakye ngigwemu kwonka nkashanga akarimu abatsigazi bakuruga za Nyandozo abandi bakuruga za Kacuncu bakubimanya gye eby'okwihamu enankani. So mbwenu ku baareebire nyowe nkaba ntaine maani, naatandika kubatebeza firimu za Shimoni. Hati bo bakore guriya, Eh, nagira nka hati imwe mwiyeye nanka nyowe mbaterera emboozi babikuura babikuura nyowe mbaterera Chuck Norris, Chuck Norris manya natera esasi mbatera eh, akiigana notamu n'akashashu ntamu Chuck Norris akaguma naija dindindindiriri dindiririndindindi dindindi manya mbatebeza manya bikaba birimu na sound effect ngu isasi riija nti n'ishashi riija ngu swayii ngu rirabaho ngu ee nti hati ishashi ryatabuka manya manya ku naabaire mpeza ku naabaire nka hati kyakwata nti hati mbe mborekire hati hagire owaaruka hagire owaaruka baaruka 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 hati mbashuumiza amate mbateeramu nka terminator. Schwarzenegger manya nkatebeza firimu zarugaho zahwayo. Cash zikahwayo kwonka nkamanya ngu abashaija aba nibakunda amasasi na action nkabatebeza firimu ya Sound of Music nogimanya? Nkagitamu amasasi nkagitamu amasasi eya Sound of Music eyokweshongora how do you solve a problem like Maria ya ja do adia tikitish media tata Ekintu kyanura etaama ei yagiire kuhwera nka nyine omukyeeka murungi in fact ogwo omukyeka gwangye bakagusiima hariho abakusiima bampa ekikopo kya plastic ekya kenipoli nokimanya ekyo ekikuba kiriho nk'obusitaari bakaba baheereza the best three kashaaha kariho okubuuza kikaruga emboozi. So niho nkureeba ngu egyo emboozi niho yakomokire, egi niho byakomokire aho. Kwonka ekyanshemeize hakaba hariho na drama, haza nkaba ninkunda ebintu bya drama ndigire Kampala, nkuzina amagunju, amagunju? Amagunju, amagunju. Gana amagunju, amagunju, gana amagunju agazinirwa, naza kugabegyesa bayanga baraaro, ngu eki n'eki eki. Nkagazina nyonka. Wagetumaho? Nagetumaho nyonka. Ah, so twija twaza omu competitions tumara, ekyanshemeize nabwira nyangye okoshanga nitweshongora staff room yoona na n'abashomesa amaziina mbwenu kikanshemeza ngu abantu twena ahari Bweranyangi nitugamba Rugimuka mu njoki na staff ye yoona. Ngu reeba bwijo 84 bakamureeta ogwo mushaija ogwo mushaija ku baamureetsire Bushenyi yoona Bushenyi yoona yatengyeta. Manya Bushenyi tukeshongora Rugimuka Mujugo tweshongora na Tiberondwa manya Tiberondwa akaba ari omugyenyi mukuru omugyenzi Tiberondwa. Our dear we tukamweshongoraku orujungu. Our dear guest of honor Tiberondwa, Tiberondwa, our Lord Almighty. Eh, ha! Akajwire kaunda suit ya grey tinkagyebwaga. Eh, ekintu kyona twakitagase kyona kyanyuma. Niho namarire ekyamushanju. Ku naherize Bweranyangi ekyamushanju naza omu ishomero eririkukirayo oburungi omu nsi yoona. Bagyeta Mbarara High School aka Ekyapa. Nomanya eki bagyetera Kyapa? Obwire obwe, obwire obwe omwaka omu ishuuna eryo niryo eishomero eryabaire ririho ryonka omu mwanya ogwo orwa Kamukuzi, Mbarara haihi yoona, Ruharo. Haza niryo ryonka eryabaire riine ekyapa, kikaba kiri ekyapa ky'ente mbwenu sign post eriho ekyapa ky'ente, ekaba eriho ekishushani ky'ente aha kyapa kyenyine. So abaaba nibatambura. Nibaza aha ishomero eryo ninga nibaza haihi n'eishomero bagira ngu ninkoma aha kyapa ky'ente, aha kyapa ky'ente. So bamugira ngu noshomera hi? Nka ninshomera aha Mbarara. Ni nkahi okwe? Nka hari aha kyapa ky'ente. So kuruga obwe eishomero baryeta ki? Kyapa. Kikamara obwire bwingi. So twaba ekyapa turi ab'ekyapa, motto yaitu ni mugume n'amaani. Hati ku nza omu kyapa. Eizooba ryawe ry'okubanza tugumye nituryetantara. Kankutebeze! Eizooba ryangye ry'okubanza. Nimwo mukamuhikire aha staff room nkaija na muzeeyi, muzeeyi we akatakusheka, muzeeyi ku twahikire hati ati tinagyenda. Ogire emyaka engahi obu bakutsigaho? Oba nkaba nyine emyaka oba n'eikumi n'eshatu, muzeeyi tiyantsigaho. Nkaba nyine case yangye, nyine pillow case, nyine edomora n'ebeseni. Ntakubiiha, ku baaherize kumpa dormitory nkaza kwija nashanga nkaguma nyine case yoona nkareeba omufaarasi gwagaruka kuriya, nayebuuza hashi hariho ki? Hariho ki byaza ki? Kwonka ekirungi hakaba hariho house prefect bakaba nibamweta Aine Martin tinkamwebwaga. Aine Martin ku yaareebire ngu bamuheereza dorm yangye na bariya ababaire baatwara ebeseni n'edomora yaabakurata baabigarura. Ku naahikire omu kyapa nkaba naaheza kutaaha nti omu dormitory omwana yankwata. Linda aho baakuta mu domiti. Bakanta omu Addis Ababa egyo eya Hiiri. Naakuhurira. Na naagira ngu ni nka Kimota. So ku banteeka Shima turi aba muriraanwa. Naakuhurira. Haine orwizi. Manya nyowe emirundi ei naanaabiire omu kinaabiro neebarwa. Tukaba turi ab'orwizi. Hati ku naahikireho omwana nka naataaha nti omu dormitory, omwana ati ankwata omukono ati ntebeza oku waatembire orucwamba okahamba enjojo. Eiziina. Tihaine eki akankwata omukono nikyo yambuurize nti ya maawe mbwenu eki twakozire noomanya ngu orucwamba. Nkatandikiraho emboozi ati nti orucwamba manya ku ruri rugufu naaronda orucwamba omushaija ati ati boba orekire ati boda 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 mwije ngu ogu ogu tinkahikire na mu kitande ati iwe mwana we nooruga hi? Nyowe nkaba ninduga Nyakabiriizi nyowe nkaba ndi owa Bushenyi bumpiire eigara ngu ah. Ngu omwana ariyo nantebeza oku yatembire orucwamba akahamba enjojo. Nti hati ekyabaireho, manya nyowe ngumizamu na story, nogira ngu bakanyikiriza kugumizamu na story? Orwe nori? Bakasheka bagira ngu ogu omwana mumuhe ekitanda kirungi, bampa ekitanda omu nshonda na story terahwireyo. Bakagira ngu ogu hati Banteeka akari omunywani wangye barikumweta Amanya Collins n'omushaija murungi mwine kakuru agira ati ogu ogu n'omusya wangye tinkwenda mbwenu akanyamba. Omusya waabo omusya wa Collins. Namuza omusya wa Collins yanyamba tindabonabwine naaka. Nakakye. Ahabwa Amanya Collins. Collins na n'ekishuba kyawe byakucungura. Kikaba kitari ekishuba eka eri emboozi eka eri emboozi haza mbwenu tindakihambire kandi bakanyikiriza ngu story ngiye nanye tinkugimanya yoona neeza kukoma. Ori akakiiha shi shana ka namanya waaba norugire. Apaana n'ebyo ebyabooziboozi ebi barikuba nibatiizinga. Hati nzooba omu kyapa, nangwa ekyapa tukahikayo omu sizoni eka eri ey'ebicoori. Bikaba biri eby'okwiba, bakaba nibabyeta wazazi. Omwana bakatutwara aha mishoni y'okwiba ebicoori, twagyenda twiba ebicoori, turi aba siniya turi abasya, ku twihireyo ebicoori bagira ngu tugyende tubyosye. Twabyosya, ku twabireetsire batugira ngu hoona shi mubyosye mugaruke mubituriire, ninga reka tubariire. So mbwenu ebicoori baabirya ab'eishe-emwe, ku baaherize kubirya ngu hoona shi tubariire tugaruke tubanagire, batuhe emikongororo. Batuhe emikongororo tugyende tubinage. So mbwenu eka eri mentorship bakaba nibatutatsya omu kintu. Wakyetegyereza? Egyo ni senior one manya. Senior one. Hati Kwonka iwe nkaiwe oihireho eby'okugira ngu haazamu eby'okwenda kutizinga nari in that kind of way, ohurira ota omu mutima gwawe? Nyowe nkaba nshemereire omwana nkashangayo abaana ab'ekyapa bakaba baheza n'okusinga omupiira nari mbwenu nkahurira nagarukamu amaani. Emishomo yo yenyini yagyenda eta? Emishomo yo ekagyenda gye ahabw'okuba nka mpikire nka nyine pointi zangye mukaaga aha kyamukaaga. Nka nyineyo 2211 nka ntakusheka. So naaza omu kyapa abashomesa bakaba nibatushemeza hakaba hariho omushomesa bambi akaba nanshemeza nka ninza kugwa ebibaro kwonka ahabw'ogwo omushomesa ahabw'okuba orujungu rwe rukaba ruri a quarter past. Rukaba rutamu prepositions wakyetegyereza? Omumwanya gw'okukugira ngu escort me up to the gate, tu akaagiya ati escort me gate. Eizooba rimwe akanshanga ndi aho nyemereire, nka nyemereire aha kikondo noomanya ku orikuba nooyeta omushana omu kasheeshe, haza aha kibiina kyaitu ku waabaire oba oyemereire aha kibiina kyaitu, oku oba nooreeba Lake View, oba noogireeba nka hariya hanga hari, haza akanamanya ngu itwe nituruga aha Kimota, hati anshangaho ati Kimuri. You come Kimota stand Paul look like view wait English what kind are you? Tugomushanga ebi yagamba akaba ntakyetegyereza eki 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 akanangira ngu ahabwaki nituruga aha Kimota tukemerera aha kikondo ky'ekiraasi tukaguma nitureeba Lake View turinzire omushomesa w'orujungu imwe muri baana ki? Hati you come Kimota stand Paul look like view wait English what kind are you? Nti baasi kuruga obwo nyowe class ye nkaba ntagimisinga. Ekyo kikakukorera. Nguma ni oshanga naka summation xf 15 15 cut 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 ta nti ekyo niki kare ah mwana ekintu akakinuza twakuhika omushaaha nyowe nkashomayo emyaka mukaaga nyowe mugume n'amaani nikyo barikugira ngu mugume n'amaani omu senior 3 omu senior 1 nkesimba ahabwa kansara omutsigazi bamweta Gabiro Gakiza Gabriel yansinga. Senior 2 nagaruka nayesimba obwa kansara Gabiro Gakiza yansinga. Hai ntasi Gabiro omu senior 3 Gabiro ebyemere akaba atakubyenda. Hati omu senior 3 nomanya okuba prefect w'ekimere oku oine kuba ori nka kachapu kabode ninga shi ori nk'ekisha ky'amaani mbwenu obe noreebeka nk'ebyokurya. Kwonka nyowe nkaba ndi kayanga. Hati nkaba nyine munywani wangye barikumweta Bendeza Livingstone angira ngu hati nomanya Kimuri. Enga wakyeta kwesimba aha bwa food, nti obwa food ninfa ki nawe? Ati reka obururu bunure, ati nomanya ati nokata nikanura, nti ee, ati reka tukinuze, ati tusirasinge, ati kwonka tukinuze tunuze ekintu, nti ee, nti kare. Nza omu staff room nyehandiikisa ngu niinyenda kuba food, akari omushomesa barikumweta Mugisha, akasheka akasheka, then ondiijo eiziina rye ryenyini tinkuryijuka kwonka ekikubyo bakaba nibamweta Zwangendaba, agira ngu aa. Ati ogu kimuri takubaasa n'akaana kato. Oriya ati aa, ati reka akaana kazemu ekintu kinure. Banyikiriza, banyikiriza. Nkayesimbire n'abandi babiri. Abaana bakora za poster za unity, vote democracy. Twena shi omu dining harimu unity kweri? Kandi noshusha oti omu dining tiharimu democracy. Dining dining n'erimu obwingi bw'ebyokurya n'okubonera kw'ebyokurya quality and quantity nibyo bikuba bwine n'okwiguta. Nikyo turikuba tutwire omu dining maximum satisfaction. Hati eki naakozire nkaza nkaza aha nanka nkaza aha akaba ari munywani wangye barikumweta Saturday akaba ari office messenger. Obwire obwo bakaba baine nibaita ngu stilo stilo something. Ekyo eky'okugira oti ekishushani kikarabamu. Aha, hati nkagyenda nafuna cameraman w'eishomero, nayemerera omu diishi, omu kiyungu, naaza omu diishi nakwata ediishi zangye, njwire shoti yangye, nti nteere ekishushani, nteere ekishushani, nagyenda twakirabyamu kiri ekinankani eki barikwozyamu. Ebishushani ebyo bishatu, ahabw'okuba tukaba twine notice board ishatu, nkaba ndi omworo mushaho. Twasita notice board, a vote for Kenneth Kimuli is a vote for quality, quantity and maximum satisfaction. Ebyo ebyo ebyo. Abaana ngu shi omwana akayahikire omu kiyungu. Manya ngu aah ekintu kyakwata fire. Kandi n'ekishushani kyayegambira. Kyayegambira ngu omwana akayahikireyo Aba footballers bakaba bari banywani bangye. Ngu aah manya obwire obwe omupiira ky'okutwara substitute batwara itwe kuza kuba aba spectator. Nka nyine munywani wangye bakaba nibamweta Bamwesigye Richard kwonka akaija yaafa. Tukaba turi ba spectator bariya eby'okuguza ngu goal ya papa mukaremesa goalkeeper akaba arigisa goalkeeper akaba arigisa bakateeba nigwo gwaba guri ogwaitu ogwe nikwo yamureebire ati ayayaya so hati akaruuru manya tukazamu abaana basheka nomanya eizooba ry'akaruuru kenyini. Kuza kuha speech aha assembly abaana baha za speech baha za success card nyowe nkaba ntaziine. Hati mbagira ngu hati nimumanya nti eki ekintu kyemera eki nobu wakuba oyine success card tihaine oku ekukuyamba ekikuru ni meal card waaba oyine nka meal card nyihayo ka meal card kangye nti aka akantu aka niko karimu amaani n'amagara abaana ngu yebare manya bakampa akaruuru nkaihayo 92 percent, 72 percent. Banza osiime akati. Meal card erimu ki? Amaani n'amagara. Mugume n'amaani. Success card shi ebigyezo buri omwe naaza kukora ebigyezo. Ebi n'ebyaba senior four na six abaatsigara nibaza hi? So bakampa 92% of the vote. Waaba food prefect. Naaba food prefect. Hati ku banyanjwire nkasheka, naabuuza Livingstone nti hati twaza omuri kiiha? Kandi noshusha oti puraani tiyo yaabaire ey'okusinga, kandi noshusha oti puraani. Imwe mwaba mwenda kusinga ninga oku oraabe kwona kwonka mwe. Living ati aha hati ekintu hati twakizamu nga twatandikira hi? Ati ahi nooza okure nkiija. Kwonka mbwenu eizooba rimwe nibwe naamanya ngu obukama bwagangaara. Noomanya kuba obyami oza kwimutsya amaisho okeshanga oshutami aha meeza ya dining. Abaana bakankiriza bakagyenda bateeka obuhunga. Bakagyenda bakagyenda bateeka obuhunga oba bukaba buri muki bukaba nibununka nk'ebinyeebwa ti binyeebwa bikaba biri aho. Nkaza kwimuka nti abaana nkaba ndi aha diisha abaana egi nibyo ebi waturaganiise ebi nti niki bampa ekikopo nti banza mumpe ekikopo nkanywaho byasharira nkanyiga kubakiza ediishi nagiteera omugyere taa nti ebi niki nti ebi niki. Ngu oze aha bare nakara kubakiza nti no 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 natambura natambura nabasigaho aho naza omu kiyungu nashangayo abateeki nti imwe bateeki mwe mwiruke muruge aha muruge aha nibabaita abateeki bagyenda nti no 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 nti ekintu eki tikikubaasika tikikubaasika nti reka nze owa heedimasita mumpeeremu obushera omu jaaga. Bampe obushera. Nti mundindire aha nze owa heedimasita. Nti heedimasita ku nandiiwe na nindiga egi. Heedimasita yaatoora kuriya owa Karokora, Jaji Karokora ahi natuura. Naagarukayo. So Wacungura abantu. Twagira ngu hati nimumanya, nitubagira ngu tuze omu kibiina, bariyo nibaza kuteeka obushera. Nibaza kuteeka obushera obundi. Headmaster akangira nka tuze kuronda obushera obundi. Ha shaaha ina baihura obushera. Oburungi? Oburungi. Abaana bashemererwa. Kwonka ekyabaireho, ahabw'okuba naanye nkaba ntakumanya ekyabaireho, kwonka noomanya oine kuba steady okwerinda ebigumire nyawaawe ekagyenda n'eshuruuru yaayo. Hati ekyabaireho ku naareeba hariyo obushera naarabyamu ekirango omu dining nti nimumanya nti hati obuhunga bwaitu esano yaitu enungi baabaire bagitwire kyamugoora nari ekyoma ky'okusa obuhunga haza niho baabaire batwire n'obuhunga bw'abasibe. Mbwenu enshaho zaitu zijwangaine n'ez'abasibe. Zaajwangana tituguma bariyo nibakira nibaza kuroba kureeba ezaitu niziiha mbwenu kyagaruka kyabaho. Mbwenu kyagaruka kyabaho mukimanye ngu hakirimu burya buryo nigyezaho kutereeza ngu tikiine rwari. Hakahwaho esande emwe byagarukamu bagira ngu kwonka omushaija akaba yaatugambiire. Kwiha obwe nibwo bwatandika kunywa break tea. Headmaster akagira ati kwonka shi ka noshusha oti abaana obu banywa obushera aha break kyakora gye kukira bagira ngu nikwo kutandika kureeta chai, bareete eky'okureeta chai bagiteeke omu bikaani. So omu mwaka gwa 96 nibwo Mbarara High School twatandika kunywa chai aha break mpaka hati. Waaza Mbarara High School nambwenu omuzaire we oine nk'omwana waawe mutware Mbarara High School pocket money notakyokuteekanisibwa ahabw'okuba break nibabaha emigaati, babaha amahuri, bakombeka na ashi nyowe ninkishomerayo oreeba ngu nimbiriirayo just nimbaha amagyezi, nimbahabura orenda kumanya ebikufa kurya nabuuza abararabireyo. So abaana hati bari gye mbwenu. Embeera hati naabakimere senior four naaheza okwoguma hati ku naizire omu senior five nti nyetsimba ahabwa chairman school council ahabw'okuba chairman school council akakira kutambura aza za Gulu aza za Nkayi ori omu bya UNSA oine ka room kaawe twaba ab'amaani kwonka omwaka ogwe tukaija twagiramu oburemeezi tukafunamu strike kwonka nka naaherize nka naahandingire over nka naahandingire omutsigazi barikumweta Mutahira Reuben. Kwonka hakaija hazamu akashonshoreki kagumire twaketegyereza. Haza abaana bakaba nibenda kwotsya eishomero. Nkaba naabikyenga naagira nti naabeeta ngu hariho ki? Ngu hariho ogu omushaija naatuteera enkoni, naatubonabonesa. Nti ebintu tikwo barikubitwaza. Mbe murinzire hati nkaba ndi past leader. Naatwagyenda ndi kirinju ndi omukugu. Hati naagyenda. Hati eki naakozire ekyandeetire obuzibu, nkaija naabuuza omushomesa nti kwonka naahurira hariho eki n'eki, ati ee, ati mbwenu naimwe ndeme, ati hati twaza kubabinga. Haza hakaba hariho munywani wangye, munywani wangye yaamugira ngu kwonka otakatubingire naiwe nituza kukubinga. Ebintu ka byatabuka, hati eizooba rimwe. Tukaba turi aho, tukaba turi aho, time keeper aija aine ekironda. Tumubuuza shi abaireho ki? Ngu banteire kibooko omushomesa. So tumugira ngu haza noomanya, reeba ogambire headmaster. Ahabw'okuba akariho akaine ebi arenda kugambira aba senior four bakaba bari kare. Reero ogambire headmaster. Hati ku waaza owa headmaster, headmaster areeba ekironda. Nansi waitu akaba atakukibaasa. Nansi waitu akaba ari owa magnesium na panado. So amugira ngu hati ekironda eki, reero oze ow'omugyenzi Dokita Masiko Gad akaba aine eirwariro aho omu Kiyanja. Hati ku yaahikireyo, dokita yaamubuuza, yaamugira ngu aine assault, bakamuteera, yaahandiika assault, yaahandiikamu ebigambo byabo ebi technical. Hati omutsigazi ku yaizire, Yaabitworeka twareebaho assault, assault, ekiwundu oba ngu kiinemu centimetres, ebibaro byabo barikuhandiika ba doctor. Twakitwara twaza twakoramu za photocopy. Hati twamugambira ngu hati egi egi gitware headmaster tureebe eki araagambe. Headmaster abuzabuza abaana ngu apaana. Hati twashutama nka committee ahabw'okuba tukakimanya. Ngu amaziina gaitu abagireyo kubuuza. Hati nyowe omu kasheeshe ku naimukire, nkaba ntakumanya, noomanya nka aine state house yangye eka eri omu maisho ga classes. So nkaba ntakukimanya ngu abaana bari hariya barinzire kureeba orabanze kutambura akashohora. Hati nyowe ku naizire naihayo ekooti yangye, ekizibaho kyangye, nakyecumika. Ku naabaire ninshuuma nyowe naashuuma ningyenda. Aboojo ku naagiire kugira nti kureeba enyima nkashanga abantu nka bibiri, bishatu, bina. Noomanya waaba nootambura okuza Mbarara nooza nka Rwebuko hoona, ori hariya omu koona y'omugyenzi Nyondo. Nkaza kugira nti naareeba layini naabuuza nti abaana nibaza hi? Nkatoora ka ntuze omu mushango. Nti shi mubabazire? Tushuuma aha poriisi tushangayo tihaine atarikurwana twatambura gye twaza owa DPC, DPC yatubuuza ekyatureeteire twazayo tukabanza naburamu ogwo omwana tukamugira ngu aze kutabaaza omushango aha poriisi ku yahikire aha poriisi DPC yamugira ngu areete witnesses abajurizi so okuzayo kwaitu kukaba kuri. Tukaba turi abajurizi, ba witnesses. So omushaija atubuuza ngu hoona shi mwena muri ba witness? Tuti eego. Ngu iwe washaba ekiteeta obugimbi, wasindika orotami. Omushaija areeba eishomero ryona. Mbarara High School omu kasheeshe eshaaha emwe bahikire aha police. Bagiire gye tihariho kurwana, tibaarya amandaazi. Omushaija ati hariho ki? Ati hati mwaza kuburokinga oruguudo mwije tuze oku kishaayi enyima ya police hakaba hariyo ekishaayi. Tuze aha kishaayi tushutama na DPC. Tumugira ngu itwe titukuza kugaruka omu ishomero eryo, ogwo omushaija akiri omu ishomero eryo. Arugemu tugarukeyo tushome. Bashuuma na kabangari, kwonka beitu baramureetera aha kabangari hakaba hariho omushomesa ondiijo barikumweta Kakondo, aija nawe omu kamotoka kakye. Amureeta omu kamotoka kakye, so tubiganiiraho kwonka hati buzamu okuhandiika sitetimenti tugira ngu hati itwe tugira ngu ebya sitetimenti tikuza kubihandiika, omwana omushango gweye yagureeta omushango guri ahari ogu n'ogu sitetimenti zanyu tikuza kukora ki, tikuza kuzihandiika. Hati tugira ngu manya omushango twagureetsire aha mureke turabe Kamukuzi hakaba hariyo omushaija bakaba nibamweta Turyahikayo akaba ari Chief Education Office omushaija w'omukiga. DEO, District Education Officer, aha. Akaba omushaho w'omukiga timuraingwa. Tumurabiremu ekyabaho kwenda ngu babe nibakimanya. Ku twahikire Kamukuzi tukashanga nibaza kuziika bakaba bafeereirwe. Omushaija atushutamisa gye ati mbwenu baana mwe mwakora gye kwija kutugambira kandi ekyanshemeeza timwarwana. Ndabashaba mugaruke omu ishomero mushome turaza kureeba eky'okukora twafeereirwe haza tushome turaza kugaruka kibe gye. Tugaruke aha ishomero, tugaruke aha ishomero tunywe obushera bwaitu, tuze omu kiraasi. Hati aho obuzibu niho bwiziire. Baareeta boodi, boodi yaaza omu kakiiko totarikumanya ebirikufayo. Kwonka bakaba batuteekiire omuceeri gwa ranki tikumanya oku baabaire bakipuraningyire ngu ku twabaire turi aho. Twareeba omushomesa ari omu mbuga wenyini. Hati. Aija abinga omwana omwe ati nakureeba niiwe ati abaana ngu beitu tufa ki? Tukaba turi aho tukaba tutakariire na mere. Eroore y'eishomero eija Rugabo ekaba neruga kwakiira enku terasibire abaana bakaba nibaihaho enku emotoka nibagishuumya ow'omushomesa babipakinga. Oweye nkoko njeru. Twashutama ku twari turi aho twareeba military police mwirooko mutaahe. So baagyenda kwonka nooreeba eki naaniiza kugamba ekintu kikaba nikiza kuhwa gye ku batararegiremu ahabw'okuba tiharabaireho kurwana kwona. Egyo niyo strike y'okubanza omu Mbarara High School eyaabaire etarimu kurwana ei nkumanya eyaabaire eri civilized. Tibarahenzire kintu kyona kwihaho ebi ogwo omushomesa ebi baakozire ki, ebi baakomire. So baija baatweta baashorooramu so ku waabaire oija bakatwanza batubinga esande ibiri buri mwana owaabaire aija bakuha akapapura ahandiikeho abantu amaziina g'abantu bashatu abu waareebire omu siturayiki. So mbwenu hati ekyabaireho ku baatwetsire eizooba eri twizire osha abaana nibabaasa kukwita. Ku twatandikire kugaita abaana ngu Chairman, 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 otakumanya ngu bajwaire nibantwara Geehena. Chairman, Chairman, nti kwonka akaizire keemerwa. Baatutwarayo baatugira ngu hati imwe timukuza kukora bigyezo, twababinga timurikiri baana ba nkahi? Ekyapa. Ku batubinga tugira ngu ka tuze kuronda ahu turaaze tibirugaho tumanya ngu twaza omu kudabura. Kwonka akariho ogu DEO Omukiga ati no! Ati abaana bakaija owangye baagamba gye, ati no, ati mwine bataho commission of inquiry. Mubeete mubabuuze, abo abaana abu mwabuuza ahabwaki mwabaire mutababuurize? Haa, baatweta omu commission of inquiry manya karamu ebishi abashaba amaani, omugyenzi gucwa mingi, ndikora, karimu Chris Mwesigye, harimu Mwami Tibasiimwa, omugyenzi Kakuru, kabareeba ebishate, batweta. So ku twagiire omu commission of inquiry, twabashoboorora nk'oku naakushoboorora. Twabashoboorora. Ekintu baakireeba. Haza tukaba tushomire literature nyingi. Baatubuuza ngu hati mwine message ki? Baatubingire. Niyayo literature. Nti we have gone in the name of suffering people but what we have left behind is a tip of an iceberg. Twakakanga kanga nebwontiisa you know me Sitya danger. Twatandika ngu what do you mean? Ngu these young people we have gone but don't expel more we have, we have, we have died for them. Yes, bareke abaana bashome. There was nothing which was vandalized. There's nothing. What we only needed was Yes, and yes. Hey, hey. Mukari kutwaye turi aho haho ebiro bibiri ngu mugaruke mukore ebigyezo. Kwonka nimubikora mukuruga nkahe? Aheeru. N'embabazi. Embabazi zawe Yesu ezigira bugarukiro nizo zinza zize ebibi hawe embabazi. Embabazi nkazireeba embabazi za Ruhanga. Nti mwana we taana na sitaani n'emicwe yoona n'emihimiso y'egi nsi. Baasi naakora ebigyezo byangye. Ekyapa twakisiibura. Hati aho yoona emyaka mukaaga yahwetwe na za katemba byona birimu orujwangye. Vaaka yahika. Hati vaaka Bushenyi. Kwonka hati vaaka egyo nkagimara Mbarara Bushenyi nka munyaanyazi akaba naakora Mbarara. Twagigaitagaita aho ku nkanyenda kukora journalism yandema Makerere. Zayanga zikanga kakye. Marks ku zayangire bakaba nibenda ngu nkore BCom external ijuka erimu ebibaro nti tingaruka aha bibaro hoona shi ngaruke aha X nomanya X eki akozire abantu obushwere bwona bufiire ahabwa X hati ngira nti hati nyine munywani wangye agambira munyanyazi ati ahabwaki omwana otakumutwara UMI ka yaremire aha journalism akabanza akakorayo ka diploma then akaija akongyeraho ku bangambiire Naikiriza nti kanze kukora diploma aha UMI ya journalism. Nyowe nkantura niinyenda Yes, eka eriyo neyiira neyiira. Eka eriyo journalism. Hati ku naabaire ndi hakye kutandika, zireeta mukuru wangye bamweta Kwezi Kaganda Ruhinda Rutatiina. Aha. Kwezi akaba naashomesa Namasagari University. Kwonka hati Namasagari University, Grimes. Ati hati shi diploma nookora eyaki? Ija tuze kutwara oze kukora diguri. Nti eri nka egyo university? Ati eri Kamuli. Nti baasi. Nogira ngu nyowe maye nkazayo? Nkakoma admission. Timba oba nibakimbara nka OB. Wuuh! Namasagari. Nza omu Basoga bamwe, eh mwene mwene. Nza kukoba Orusoga. Haa mpegaana abasaadha boonaboona baakoba nti omusaadha aidha, Omunankole ali kwidha buti Ishebantu n'Inabantu mwebale inho. Mwine maka twaiga Orushoga manya. Mwine maka bwatangala n'omugeni weena tangala, bwaniiga aniiga n'omugeni weena aniiga, leeta akadomola tunyweku. Tuza hati ku naahikire Namasagari. Namasagara kari abaishiki baboneire nomanya abaana babakama. Nebuuza nkoku eki ti Sodomu na Gomora turi nkahi oku? Boona bajwaire bwa nanka ogu bwa nabuuza shi abaana emyenda bakagitsiga omuka? Hoona shi nkabajwara ey'abaana bato niba shopinga omu kids section. Kwonka ku waagira kuha ebiro nka bishatu bina naamanyiira. Ii, naba kyenyini. Hati ekyanshemeize ni Namasagari, ku waareeba nakukora course endiijo, akakwikiriza kukora performing arts. Eka eri eya busha. Haa, kandi ebya bushwa nyowe nibitsiga. Zimwe naatunga na so nkanshoma performing arts. Na na journalism. Nzayo nzaana emizaano na mbwenu nkazaana emizaano mingi eyaabo the legend of the scepter, twaza omwe Rwanda Magere, naaza omwe mukuru wangye akumpitaho omukono akunshomesa. So ku naaherize emyaka yangye eshatu, Ondiijo. Wagira ngu Kwezi akaba naashomesayo? Akaba naashomesayo, akaba naashomesayo mukuru wangye. Kwezi ni mukuru wangye, ba maaweitwe nibazaarwa hamwe. Eego bambi Kazaana. Ruhinda. Ruhinda Rutatiina. Niwe ogwe. Mister Q. Q. Hati. Regards Q. Kwezi ogwe niwe ogwe mushaha wangye. Noomanya akanshashuriraho na fiizi. Q. Yes, aha yunivasite akanshashuriraho semesita. Ebintu bikaba bikwatsire ice. So ku naaherize, hati munywani muto wa Kwezi bamweta Richard Kaganda, akaba aine munywani we arikukora omu New Vision barikumweta Odobo Bichaki, amugira ati nyineyo akaana kangye kaherize yunivasite tikaija kakaba nikakora bwa freelance, nkareete tureebe. Hati ku naahikireyo bambuuza bashanga ninduga na Masagare ngu haa aba n'Amasagare aba n'aba entertainment aba n'ab'emboozi. Banta aha entertainment desk. Akaba ari omukazi barikumweta Elizabeth Kamau. Angira nti hati na Moses Serugo. Manya ngu hati iwe okuba orugire na Masagari, ebya music na dance nooza kubyetegyereza gye. Hati iwe guma okavaringe theatres and events. Hoo nkanza za National Theatre, Pride Theatre, Theatre Excelsia, mbe omwe omu theatre. Hati omu mwaka gwa 93 nshanga nibaza kutandika akariho gurupu barikugyeta Theatre Factory ekaba neeza kutandika comedy nkaba ntakabihuriraga ntashe niki ngyenda ngambira Elizabeth Kameo nti hariho egyo eminya bariyo nibaza kutandika comedy ati follow the story we need a hook tufune story neeha nagira ninza kuronda hook I end up being hooked up nazamu hati ku nahikire nashaba bakaba baine session y'okukora stories. Naanye nabahayo akasitore kangye. Nabagambira ngu hakaba hariho omushaija bakaba nibamweta akaza omu baara akaba arugire Bushenyi. Ku yaahikire omu baara akaba nibagamba amaziina babahe ekyokunywa. So yateekateeka ngu noogamba eiziina ryawe bakuhe ekyokunywa. Nibagamba John Walker, bagamba Born Seven, buri omwe naagamba eiziina you know. Nawe ku yaahikireyo ati John Rukandema. Baguma nibamureeba. Abatsigazi baasheka bagira ngu hati niiwe oraazaane nk'owa? Nka Rukandema. Tikwe naagiire omu Theatre Factory, naatandika nka Rukandema. Naaba omunyakyaro, nikwo naatandikire ntyo ninzaana omu Theatre Factory omu mwaka gwa, hati omu Theatre Factory, noijuka abantu bakaba batakubyetegyereza. Tukaza aha mwanya bakaba nibagweta TLC. Tukabanza aha Stick Out, bakaba nibagyeta Irish Pub obwire obwo etakabaire Stick Out. Omushaija yareeba ebiturikukora yatubinga agira ngu nkaanye nimuza kubinga abantu bangye, nimuza kushiisha obwire. Twaza aha TLC, George Street, hati nayo bakagarukaho hatariho ni bondi ya motoka. Ku twahikireho, omushaija ati nimwenda ki? Ati nitwenda kukora comedy. Ati ebyo nibiki? Akaba ari omushaija nk'orujungujungu, omujungu mix, akaba ari omujungu, omukazi we ari omunyankorekazi. Hati agira ati, hati agira ngu tumusamporinge ebi turikwenda kworeka. Tukaba turi abantu munaana, tukuzaanira abantu bashatu, Dokita To, omukazi we n'omwana. Nigwo murundi gwangye gw'okubanza ogu naareebire ahu performers barikukira audience obwingi. Tukaba turi baingi tukukira, twamuzaanirayo sikiiti, twamuzaaniramu sikiiti ze yaashemera akashemererwa muno omukazi yaasheka. Yaagira ngu aba ka tubaheereze ati baije bakore kwonka tinkuza kubashashura ati otakafayo. Ku twaherize kuzaana baatuha omuceeri, batuha ensaniya z'omuceeri nigwo mushara gw'okubanza. Twarya omuceeri gwaitu, orwakana orwakuratsireho twija nitukora comedy abantu tibagyenda. Hati Philip ati apaana. Philip ati hati twaza kukozesa method ei barikweta invisible theatre. Ruswata, Philip Ruswata. Mbwenu tukaba twine Philip Ruswata, Hannington Bugingo, Richard Tuwangye, Veronica Kiwanuka, twine Nina Katamba, hariho omutsigazi bakaba nibamweta Musa, ondiijo bakamweta Farouk, na na Kwezi Kagande. Aba n'abasigara abo bakaba bari bakaba nibashomera aha department ya Makerere bari ba student ba Philip niwe yaabareetsire. Kwonka abu barugire na Masagari hakaba harimu Gerald Rutaro, harimu Frobisher Rwanga, Tindikyebwa Veronica, Kwezi Kaganda, nyowe, abo nibo Sagari product na Masagari product. So Visible Theatre niiwe noija nk'oizire nk'omu baara, hati mushutame aho mutandike ebiboozi byanyu, hati abashutami hariya batandika kubahakanisa, batakumanya ngu muriyo nimukoragana, ahi muza kuhendera mwena nimuba muri aha stage, hati abantu batandika kugira ngu omanyire aha TLC hariyo abagwiraro, so abantu bakaba baija kureba abagwiraro, twaba abagwiraro tungane enamba zaabo, ijuka obwire obwe hakaba hariho Celtel, Celtel. MTN ekaija 2004 ningira 2003, ekaija 2003 obwe, tinkwijuka gye. Kwonka abantu bakye bakaba baine esimu, so tukaba tutunga enamba zaabo tubasindikira za message, mwije mureebe abagwire haro, mwije mureebe ebifiire. Ehe. Baija. Kwonka hati aho mukama w'ebaara yaakireebamu future, yaatandika kubashashuza orukumi. Buri muntu orikwija kureeba ebifiire, ah! Zaaza 2000, zaaza 3000, omwanya ni mukye. Ati hati nimumanya nimwe muranshashure mukashorooza nkahi? Aha muryango. Twagyezaho twakigira tuti kwonka twareeba ah kitakukora nitumushashura nyingi twihayo nkye. Tuhindura tuza aha theatre, aha National Theatre. Hati omwaka ogwo ekaba eri 2006, NTV niho yaiziire, yaija yatandika kukwata ebi turikukora yabiteeka aha TV yabyeta Barbed Wire. Nikwo byatandikire. So babiteekaho babyeta barbed wire batandika kubyoreka. Haa abantu baija aha theatre manya omwanya gwijura, na 3000 twarugaho twaza 5000. Sente zatandika kunura. Twatandika kuza omurundi noora omurundi. So obwire niho twatandikire kwonka omu mwaka ogwe gwenyini nibwo baatandika omuzaano gwa Rock Point 256. Hati ogwo omuzaano ku baagutandikire bakaba nibenda abaraguhindure kugwiha omu rujungu kute omu ndimi ezindi. Hakaba hariho Oruo, Ateso, Ruganda na Runyakitara. Hati bakaba nibaronda orahandiika Orunyakitara. Kenneth, beitu noomanya Kenneth oku yaiziremu? Akaba ari empangare barikugyeta Deborah Asiimwe, ekaba ekira kwija kureeba emizaano yaitu. Eti kandi ijuka Orunyakitara erimu Runyoro, Rutooro, Runyankore, Rukiga. Kandi waaba nooruhandiika oine kureeba ngu aba boona baabyetegyereza. So oine kutamu character omwe ow'Orutooro, ondiijo ow'Orunyoro, ow'Omukiga n'Omunyankore. Baaronda okubaasa kubihandiika byona ebyo omukono gumwe. Bataronzire abantu bana yabura. So abagira ngu konka hariho akatsigazi nkaza n'omu theatre factory nkagamba endimi ezo zoona timanya oba nkazihandiika. Tibanyeta ngu aha hariho ki? Ngu twaba nitwenda ngu aka akantu okatandikire omu Rutooro nokakahandiika. Nkashusha twaba nitwenda kukata omu Runyoro. Nti Orunyoro n'Orutooro nirushushana kwonka hariho ebigambo bikye ebitakushushana. Nka noza kushanga nibaza kugamba. Nka ninkugonza, amugonza muno, orwo n'orunyoro, kugonza, ninkwenda muno. So noza kushanga ngu ebigambo ni bikye ebyahindukamu ni nk'orukiga orunyankore. Nkasha orukiga mbihandiikira nti manya byona depends on the casting. Tibampa omurimo. Hati omurimo ogwo obu bagumpa kyamanyisa ngu tinkikora rehearsal. Na Theatre Factory kandi bakaba baine ekiragiro wotarihasingire orw'okubanza, orwakabiri n'orwakashatu tokazaana orwakana, tokazaana heh hashi kabyaguma kwonka hakaba hariho omushaija so nabirugaho eby'okuzaana kwonka hakaba hariho omushaija omwe barikumweta Andrew Sekajugo yaremeraho ati beitu Rukandema akaza nyowe nkaba niinyenda Rukandema, Rukandema so banyeta Angira ngu hati eki orakore iwe orikuronda za story baguma bahe za skit emwe hariho obwire nibatwara obwire batakagira skit endijo ozaho orufiira okijuzeho otebeze story hati ijuka obwire obwe nkaba ntandikire kukora aha power FM nana aha power FM nkuza kukora aha power FM hakaba hariho munywani wangye nawe akandeeba omu bya comedy barikumweta Julius Anwari hati ari Australia akanyeta ati waakira ota kwija aha radio yaitu power FM tukakora comedy comic strips. Obusitore sitore. Twatandika twabukora kwonka owaabaire ari managing director yaashemererwa yaagira ngu ahabwaki otakwija okakora naitwe? Nti nkore ki? Ngu at least buri kasheeshe oije otuheereze press brief with a funny touch. Tori presenter kwonka nootuha just ka funny touch. Mbukora kwonka. Programs Director akaziina Kenneth akagira ngu akaziina Kenneth kakunura. Aho niho twazariire Pablo atyo yaruga ishe. Hashi Pablo hati angira ngu noreeba katukurondere eiziina erindi ampe erya Mendez. Mendez. Nka Olivia Mendez. Aha. Nkaza aha radio eizooba ry'okubanza. Yeah, 104.1 Power FM, this is your studio, Pablo Obanga Be Oko Yit Mere Mere, the only Muchiga from Pakwach, one thing's for sure, my mother's son, whether you like it or yes. Ah, give me a call on 041434 2020. I'm yours truly, Mendez. Nkabangambira Mendez. Wabanza kuteera esimu, ati hariho mandazi. Yanyeta amandazi. Kahwamu. Omuganda nagira ngu aho nakoma kutegeera. Nti kahwamu ati aka kahwamu. Ngaruka ow'omukazi nti nomanya mpa eiziina erindi erya mandazi kuza kunyeta amandazi. Aronda amaziina kandi ashoma akatabo karimu eiziina Pablo. I thought tukozese Pablo nti ee kare. Ku nagarukire omu kasheeshe, yo this is your story Pablo. Abantu bagamba Pablo. So Pablo niho yazaariirwe aha radio. So abe bahurira radio. At that point okaba oine theatre, oine Rock Point 256, oine Pablo in the morning. Like Ebintu ebi hati ijuka theatre bakaba banyihireyo. So nka ndifiira aho kasha kuza kwija nkafiira aho ni Sekajugo. Kwonka hati ekyabaireho aija kureeba ahabw'okugira ngu nka ninkora na radio nka nyine nka ntuga amahurire so oshanga buri story ngiine buri story ya wiiki nindonda ekikusesya. Obwire bwa Temangaro obwe bwa NSSF niho natandikire kariya akantu ka narya sente sagara fitina niho nabwihire okwe. Hati abantu abaija kureeba. Obwo bwona niho nibwo nabutandika obwe omu feeling ahabw'okuba bakaba bahindukire nibenda kuhindura curriculum ngu BODMAS nagira ngu beitu akantu aku wakakanuza. Hati aho niho natandikire ku naabaire abantu ku baabaire nibaija kureeba oshanga nibenda kureeba filler kukira skit ngu hati eriizooba twinireyo kahi? So aba NTV bagira ngu nimwe bwafiire oba waaki otarikubikora bumwe okatuheereza performance emwe. So nikwo natandikire stand up. Natandika kukora stand up batuta aha barbed wire. Twatandika kumanywa tikintu kikakyazamu omwonyo. Kwonka nindeeba tube tugaruke enyima noomanya wansiga kandi waaba serebu kare nyowe wandigaho kukiri wabumbiire nanka nyakabirizi yaawe. Kampala egi obu waija obu waruga Kamuli na Masagari wahikire ahi watuura? Omu kikoni. Nyowe nkatuura omu kikoni nkanyine munywani wangye barikumweta Twinamatsiko Godfrey nkaba nshomire nawe bakaba nibapangisayo ka room. Kwonka obumwe nka nyine munyaanyazi arikutuura Rubaga, obumwe nkanza Rubaga, obumwe nza omu kikoni. Nka ni part timinga nti. Enju eyaawe ey'okubanza eyaawe waagizamu ryari waagitunga nkahi? Ka short wangye hati hati wantsiga, hati tukaba turi omu kupangisa. N'obu naabaire ninkora omu Power FM na nka nkiri omu kikoni. Ego bambi. Nka ntambura omu kikoni ndaba Makerere aha bigyere, ndi Wandegeya wuu ndibata mpaka aha Bombo Road, ndi aha Power FM, nkiheza nkaribata. Nza aha National Theatre nikwo ntyo akagyere ko ninka ninkamanya. Ku batiire aha TV batandika kututabaariza. Hati aho ndikuza kuruga omu kikoni nyija nsinga empaka za Stand Up Uganda 2009 bampa doora 1000. 19 n'ekicweka nk'abiri eh. Hati waziheereza omuntu weena atakakukwataga emitwaro abiri. Beitu egyo yoona? Eh! Nibwo naijuka obweshongoro bwaitu obw'omu kyaro bwa Sebo tompe orwiga na nkanywa soda irooko obanze onyetere ekyohirwe ii otatantamura eh! Nti hati ekya Ekyohirwe bakumukwetera. Nti bareeba bareeba naaza kucakara na Dina. Banza orinde Nkacakara obuuza na Dina sente sente zoona zoona za nazimara. nti nga Dina tinkuza kuza owa Dina. Obu obona doora ezo obu oza kucakara na Dina, washwire? Wamureebire? Kwonka tindacakaire na Dina. Eki naakozire, ku naazikwatsire nti. Oti n'ezangye? Nti mbwenu ekyandeetsire omu Kampala tinkakibonire, owagura eitaka. Naagura eitaka. Naagura eitaka omu Kampala omu. Miriyoni zaawe zingahi zoona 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 zoona? Ninga wakozesa Nkakozesa 15. Itaano niiwe waaza omu boojo? Omu boojo, ina naaziguramu akamotoka ka GT. Ah, otwite enta. Omutwaro gumwe gwawe ogw'emboga. Yes. Nobanza waherezaho Ruhanga. Ruhanga nkamugira ngu kimwe ky'ikumi kyawe byatsigara ka turwane ensi. Ah, twaza omu Akishaari. Nakuhurira. Hati nikwo twatandikire. Nga wakiteera nakureeba. So, So stand up comedy niho was na- actually your financial breakthrough. Yes, niho natandikire aho natandika na show eyangye bakaba nibagyeta Pablo Live, nkandeeta abeshongozi ba comedian. Nk'eki nanka ariyo nakora hati. Aye muhangi. Eh. So ekintu kyanura naza omu bintu bya bya charity, eh, charity tinkumanyisa omwishiki nimanyisa charity okuyamba. Haza ndigye. Eh, twakora za foundation natandikayo ei bariyo nibeeta. Enganjani Foundation kuyamba abaana, twatandikaho Tebere Arts Foundation ei oriyo nooreeba ebi turiyo nitukora hatiya ebyaziire ebirikureebeka Kampala International Theatre Festival. Ogu n'omwana wa Tebere Arts Foundation ou twatandikire. Mbwenu niho twagiire omwe twaza omu by'oku reero twatandika kurubaata amahanga. Linda aho otakagarubasire nyowe tinkwe nonyebesa. Omwishiki w'abandi wamubugana ryari? Nkamubugana 2010. Eka bwagyenzire. Tikiri kuri. Hati orubata amahanga tugyende. Hati aho banyeta ku nasingire empaka ezi banyeta Nigeria nkaba ntakagyanzayoga twaza Nigeria twarugayo. Bakaba baineyo comedy passport nkaba nyine passport hati nyowe ekyanyambire Livingstone ogwo omwana oba ndi aha muhaki ori owagize ngu nyesimbe omu bururu ow'ekimere akaba nakora omu KCCE obwire obwo etakabaire KCCA angira ngu Pablo. Bakaba nibakora za passport nti nyowe niinyenda eyaki? Ati tokamanya oryagyetaaga. Kandi akubiire. Ati iwe ronda 3000 ofune passport. Natunga passport ekeri 2004, nkatunga passport 2004 ninga 5, 7 kandi nomanya ekyantwire? N'emizaano. Hati ekyabaireho, in fact na mizaano ahabw'okuba omu mwaka gwa obu naabaire ninkihandiika omu Monitor, nkaija Monitor shi kandi twaba twagiireyo? Talking about freelancer, obu naabaire ni freelancinga. Freelancer, you do New Vision and Monitor, it was okay. Ah no, sorry, it wasn't New Vision, ekaba eri Monitor, nsaasira. You had said, actually you mentioned Serugo, nkaba naateekateeka ngu Serugo Nga, nga, munsaasire, munsaasire. Ekaba eri Monitor. Daily Monitor. Ekaba eri Monitor, ekaba eri Monitor naakiihayo. Ekaba eri Monitor. Okay. Obwire obwe nkaija eizooba rimwe nkaija nkakyera kandi omukyezi nkakyera haza enkoko nkaba ndi aha National Theatre shaaha nk'emwe eka ekikingire kwonka nshanga omujungu ashutami aha kisasi omujungu. Hati nyowe apaana obu twaba nitushoma journalism bakaba nibagira ngu waaba noyenda story nungi nogitangayo. Zayo oreebe hariyo ki ahabw'okuba bakaba batugira ngu haine abakureesa emindi bakaba batugira hakaba hariyo ebisitore sitore nk'ebyo so okagira ngu tinkuza kambanze nkireebe nyehikireyo. Hati ku nahikireyo nashanga omujungu nambuuza shi mujungu hariho ki? Ati nanyenda kureeba executive director kwonka timpaho kumwiha then tibakiizire. Nti aha ati hati ekindi haine ba actors abu nanyenda kureeba ba Alex Mukulu nti nti kare. Ati nobamanya? Nti nimbamanya kwonka timmanya ahi bakutuura kwonka ninza ati ati kare ati hati aba tibakaigwire na kangaruke Sheraton ampe enamba yeye. Ah omujungu agyenda. Ku agyenda nanye nkaba nyine esimu yangye. Nyowe omwana nkakwata esimu 99 hati omu vaaka my sister akaba nakora nabashaho b'embaaho. Bakwenda kukora za communication yatariho nanye yantungire enamba y'esimu nahati ekiri aha 0772 hati omushaho abantu kubaizire aba executive director amuterera esimu nti abo noyenda bari aha agaruka amureeba nyowe murugaho omujungu ah ngyenda eizooba eryakurasireho andeeba ati eeh ati Ati I tried to call you kwonka it wasn't going full, service fee ekaba ehwireho. Manya obwire obwo tukaba tushashura service fee eky'emitwaro ebiri kikaba kiri ekipapura kya green, note ya green. Okwo oshanga oine airtime kwonka waaba otaine service fee tokateera simu. Takukyetegyereza aha OTT. So mbwenu tukaba tushashura 2000 haza nkaba ntaineho service fee. Omushaho aginteeraho service fee y'2000. Agira ati hati ninza kukwetaaga. Nti ekigyenzire gye ati niinyenda kureeba Siasa Senkubuge, niinyenda kureeba na Alex Mukulu. Ah, uu ntambura Kagyere kuruga aha theatre nza aha CBS. Nkaba nindonda Alex Mukulu akaba natuura haihi aho. Beitu tombuuza ou murondera nimanya eki arikumwendera. Mugambire, nkaba nyine obwire bwangye nyowe. Amureeta, omujungu ashemererwa, amureetera Senkubuge siyaasa. Hati nkaba nka ka ball boy keye. Ah, atunga enamba yangye na email yangye ya Yahoo. Ah, omujungu agyenda. Nyowe nza omu byangye. Nkamurugaho n'okumurugaho. In 2007, ansindikira email. Ati tinkumanya waaba nonya. Ijuka nyowe n'obu naaba nimuragiira nkaba ntamanya n'ebyakukora. Nkabugana omujungu namuyamba. Yangira ngu niinye nibanyeta Philip Himberger niinye nkaija I've been following you quietly nindeeba nkareeba wakahandiika omuzaano one night stand. Ati I want to I'm the director of Sundance Theatre Lab, Salt Lake City, Utah. Ati I'm inviting you to America. Nti kamureebe! Bantu mwe mwege kuyamba abantu. Omujungu yakutwara Buraaya? Hagyenda Pablo. Esente ye ne tiketi buri kamwe Buri kimwe. Nomanya nkaza n'aha embassy ya America banshaba bank statement. Kashoka ogyine. Kandi nabaretera eya Crane bank nkaba nyineho 3000. Baakureeba. Bandeeba kwonka ori omujungu invitation negamba ekindi. Ekeeremeire. Eh, bangira ngu kare nooza kugaruka nkyakare twaze tukyendere. Ku naagarukireyo bampa visa. Ah! Haagyenda Pablo, manya omurundi gwangye gukaba guri omurundi gwangye gw'okuza omu nyonyi. Waagitemba. Naagitemba. Ekwetweha. Ningijuka n'okugijuka. Yoshuka okatemba enyonyi. Nkatemba enyonyi bwe keeri keeremu. Ku naahikire omu nyonyi, noomanya hati omu nyonyi nyowe nkaba ntabimanyire. Naashutama, naazimba. Nahurira batandika kugamba ebintu bikwataine n'okufa. Ati hati wareeba enyonyi yagira eti ngu noza kureeba ebintu byaguruka oku. Nti hafa nyowe. Nti hafa nyowe. Nti hafa nyowe. Hati tuba turi omwe. Batandika omushaija angira ngu it's okay ati ebi n'ebya buriijo. Nkamubuuza omushaija ati ati n'ebya buriijo. Ku twaba turi aha batandika narukomire batandika kwihura omu mutima nti ebi n'ebya sente. Bareeta ebyokurya tindasiibire shi nkagira ngu fasting fasting am fasting who fast ati hapana ati nimanya nibaba babishashuriire aha ticket nyeta omukazi wangye nayehura amweta. Nti nyabo nyabo banza oije banza oije banza oije. Ati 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 huumura huumura enyonyi eriyo neeza kurandinga. Ii kahwamu. Kwonka mbwenu eki Ruhanga ankunda, eki Ruhanga ankunda, turi omu interview garukayo. Eki Ruhanga ankunda. Kikaherera hi? Ruhanga akukunda weeza. Ruhanga ankunda. Ruhanga akariho nibagyeta transit nomuga omuri egi muze omu nyonyi endiijo connecting flight. Nkaza omu manya nka nashutama nti naheza kubisiba batugarukire biri eby'okufa batandika kwihura. Batandika kwihura omukazi akaija yambuuza ati vegetables or beef nti both of the three. Reeta reeta sitaane. Manya nkarisa omweshungo nkaba ntakugamba n'ogu owaabaire ari aha rubaju wa kare nindya bakimbuuza n'ebi naanye ntakumanya nkabirya. Kare ebyo nibinyururuka biti nabyo nabiteera egiiko ijuka obwokurya bwabo nibuba buri nk'obu. Nibazaanisa omuntu owariire omu bumba. N'omushaija ningira omushaija owaabaire anshutami aha rubaju akankwasibwa esaasi ati do you mind eating this? Nti reeta nakyo nakikabura. Manya omukazi akatiina ori aha hostess ku naabaire ninshohora enyonyi yampa food flask nk'ekirabo. Yampa food flask thank you ningira akareeba nk'omu Africa nateekwa kubagamba ngu ogu waaba ni nk'efuuzi. Naagira hati ekyabaire eky'amaani ku naahikire America hati ningira aba America bari ahabw'okugira ngu Sundance Theatre Lab n'ey'abakugu. Theatre bakarimu ba Denzel Washington, ba Kerry Washington, Simpson, abasha b'amaani ba ba Brown Sterling Junior niho nabanze kumureeba. Na ba Tyler nibatandikira okwo mpora. Nyowe ntiine eki nkumanya naye nkuza tinkuhamanya nkakoraho research kakye kwonka nimanya iwe otakubyetegyereza. Nkahika hariya nomanya nibaba baine obupapura kukwakiira omushakazi nti ogwe niinye nyine akashaho kamwe. Omushaija ambuuza where is your luggage, where is your luggage? Mworeka akashaho ati toine endiijo nti nyowe kanahwayo. Omushaija akatiina akaba ajwaire egyo enkofiira eriho nk'eyabaserukare nibo ba chauffeur. Omushaija anta omu limousine, chauffeur, banta omu limousine. Nkaba ntiine n'okuribatamu. Naashutamamu yaakinga akabeho kaataahamu yaatandika kunshobora. We are driving at an altitude oba of what expect there's a slight fridge behind there get a drink of your choice on the left is the alcoholic on the right is non alcoholic my name is James Stewart I'll be your chap. Nti nibantwara hi? Naagira obwoba hati nti ebi tibyo nkureeba omu firimu baanyiba. Baanyiba bantwara in Salt Lake City nshangayo abajungu obuki bw'obujungu you're very welcome to Salt Lake City Utah this is bangambira ebindi ngira ngu yeah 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 nguma ninkiriza yeah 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 so we gonna listen to more nti yeah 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 so do you want to listen huh? Yeah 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 nguma ninkiriza buri kimwe eki bakugamba kwonka hamwe ah. Bantwara omu room. Ekeri guest house. Ntuura ninduga egi. Kandi okunywa twawe. Nti tinkiruga egi. Bakaba nibamanya ngu ndi ow'akabi nk'omu Africa. Batakumanya ndi Rukyebe bambi. Kashi tibareeba luggage yaitu. Luggage nke n'akashaho kangye nkagira ngu nyowe I travel light. Baasi. Bare omujungu yashemererwa yazaho yabatebeza emboozi nk'oku namuyambire kutunga ba artist nka ntakumanya ngu akaba nakora research. Bambi. Hati ogu niwe oh this is the Kenneth you were telling us about. Oh, thank you so much, and they'll tell us you've been writing some plays, so oh my goodness, yeah. Zayo zimara. Yeah, kaguma kakye banyete yeah. Bya beg your pardon nkabyanga. Ori kuguma noshusha okubi. So nigwo gwe guri omurundi gwangye gw'okutemba enyonyi n'okuza. Hati ntebeza oku wagiire kuruga America trip egi bakwata emibiri y'esente bakusiibura. Hati. Ninga ekigyendererwa ky'omushaija kikaba kiri kiri gift. Akaba nayenda ngu ndeebe ahabw'okugira ngu nkahandiika omuzaano, akaba nayenda ngu banyegyese okuhandiika emizaano. Naaza omu theatre lab for 3 weeks nashoma, ku narugireyo nahandiika ogundi omuzaano nibagweta Madness Is Coming in 2008, naija nahandiika ogundi 2012 bagweta Kiss No More, egyo yoona bakagizaanira aha National Theatre. So naruga. Yeah. Kandi ku yaizire yagira ngu hakye mutakutandika Sundance East Africa, twagitandika na Deborah Asiimwe, Tebere niho yatandikiire aho. So mbwenu bakatwinegyeza ekintu kyagyenda gye omu maisho. Nikyokureeba ninkunda ebintu bya theatre. America, naruga America. Eryo n'eihanga ry'okubanza manya. Ery'okubanza. Ku narugireyo naza banyeta Nigeria, naruga Nigeria twaza Ghana, twarugayo naza Canada, twakora tour Canada, twarugayo twaza Abu Dhabi. Ensi wagihezayo. Nti Munyabushenyi mwana. Ndi mwana omuzaanazaana. Omwiteme hariya notema wangira ngu. Twiyamureebera ati ayayaya bakagira export ya Bushenyi. Konka ijuka obukomooko bwangye buri Bunyangabu. Buri Bunyangabu nkakurira kunuuya turi Bunyangabu. Bunyangabu manya nyineyo Obunyangabu twine n'Amasindi. N'Amasindi ahibiri Masindi basaija ba Bunyoro, basaija bakabareega bareega bureega bahambya buhambya. Kunahereze. Hati byona wija wabyegyera eby'Abanyoro na n'eby'aba akaba wakurira Bushenyi. Ashi manya hati ijuka hariho ebihuumuro. Ebihuumuro hati izooba rimwe obu nari ndi omu vac ya senior six, nza Amasindi bakangira ngu hariyo abanyabuzaare bangye, bampa directions nazayo. Ku nahikireyo nkashanga nibaguza muhogo na fene. Ababaire nibabiguza bakaba batakumanya. Nyowe nagura muhogo omuka. Nkaija uncle wangye andeeba ati lindaho turore, onu akwisana Kenneth. Naiwe Kenneth? Mutabani wa Mot? Bampereza emere naza okwe nkamarayo obwire narugayo nayegayo ebi nayegireyo. Bunyangabu? Bunyangabu okwe Kisomboro sub county. Hati okwe nkazayo 2009 nibwe natandika kuzayo gye. Kandi muzeeyi bakamuziika Amasindi. Ahabw'okuba obwire obu akaba atakombekire. Akaba atakombekire. Infact okuza kwinuka enju ekaba eka window plate, ku yafiire abataka baija batwara buri kimwe n'embuzi n'ente. Kwonka nagarukayo twatandika hati hariho enju bari abataka nitutura gye n'abataka. Mbwenu hati nasiga watemba amadaara waaba waaba. Hati nyija nza Kenya hakaba hariyo hati hakaba hariho bakugita Night of a Thousand Laughs. Egyo video niyo yakirizeyo okuta aha mutindo. Omwaka gukaba guri 2011. Nyowe nkaba ntari w'okuzaana aha show egyo. Kwonka bakanteera nihaburayo ebiro nka 2. Hakaba hariho omukazi bamweta Brenda Zobo. Anteera akaba nari omunya Uganda akaba nakora Radio One obwire obwe emyaka kwonka hati yanteerera ati, "Pablo, there's a show happening in 2 days. We want you to come and do the opening." Nti eri nkahi? Ati eri Kenya. Nkaba ntiine manager nti ati nakweshengyereza nti hati nomumpa zingahi? Ati eby'okuramuza banza obireke, temba enyonyi twaza kukugurira tiketi, oine passport? Nikyo babandize kumbuuza nti batemba enyonyi, ebyasigara nituza kubiganiira wahika hanuya. Ahabw'okuba infact akaba nabara eizooba rimwe ahabw'okuba akagyenda omu mwazyo. Nkagyenda, actually nkagyenda eizooba eryo ryenyini nkakwata flight y'akasheeshe. Nkahika nkashanga na za press conference zahwire, n'aha poster nkaba ntariho. Oreebe Ruhanga akora. Kwonka ku twahikireyo nka opener, naabatandikira ebibuuzo byangye, ebi ebya Zambiata, ebyaki, Abanyakenya baashemererwa. Naakora aku naakozire, hati ku baaheereza hakaija hakarimu comedian omwe, ku yaahikire aha siteegi ebi yaakozire bambi eizooba eryo rikaba ritari gye, byayanga. Abanyakenya baanyiiga, kandi Abanyakenya tibakuzaana, ngu mubanze mutureetereho Omunya-Uganda waitu mutureetere. Bampotora. Hati aho niho nabateereire za Obama, ezo eza original black African managing America, ngu ogu n'Omunyakenya. Akariho na CNN, nigwo gwari guri omurundi gwangye gw'okubanza kuza aha CNN. Tibaakutwara? CNN baatandika kumbuuza, tell us about comedy in Uganda, yeah, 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 yeah. Nagamba hariho aba BBC. Oti yeah, yeah, yeah. Eh, ku naagize nti naayereeba aha CNN nti hati deeba mwana we, deeba mushambu. Ekintu kyanura. Kyatagata. Eh, ekintu aho niho kya, eh, kuruga obwe up to this day. Nitutunga za invitation bakweta Holland bakweta barize kutweta New York twazayo twa performinga aha LCT mbwenu ekintu mbwenu mukama niwembabazi nambwenu nikyo ngambira nyowe nikyo nkundira Ruhanga nambwenu nyowe nkataana na sitaani n'emicwe yoona n'emize egye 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 kandi noguma nsiima mukama Akarakuhereze kakye kahango, siima Mukama, akawe karye n'abantu baawe, mushemererwe hamwe, eby'ensi n'omushenyi, eby'ensi n'omushenyi, nari ebi ebituriyo nitukora ebi byona n'omushenyi. Aha. Mbwenu omushitsi w'abandi omu mbuga n'enkumi ibiri. Aha, hati nka ndi omu kanisa. Nka ndi omu kanisa. Ebi bya overnight. Hati nshanga omwishiki ayemereire aho tuganiira ebibuuzo kandi ntuura nimureeba akaba nakora omu Watoto nyowe ndi omu Power FM aine banywani be nkamureeba kwonka ntakubifaho so tuganiira omu break aho mugira nti kwonka hariho ekibaare eki nkukunda ekibaare kya Hillsong nibakyeta we will run, we will run and together our hearts of. Akabare ako nikanshemeza ati kare tuguma nituganiira ebindi hati break ehwa ku yahwire nyowe nkaba ndi eruguru we ari okwo ahansi ku twagira omu break nikyo ekibabandize kuteera nkashemererwa narugayo kuriya eruguru naija naza omu maisho g'ente ekibare kyangye wakihurira wakihurira nagarukayo nagyenda hati aho ku bwasesire nagaruka namushanga akasheka ati oine eishooti kwonka akabare kangye. So tuguma nitugaaniira tutyo tutyo tuguma nitugaaniira, eizooba rimwe nti beitu ntoki kutandika amaka akasheka bikaba biri ebya comedy kwonka omu bizaano akaikiririzamu. So twagaitwa embaga eri eka tukaba tubazireyo abantu tukaba nitwenda kukora embaga y'abantu bishatu. Chairman yaagira ngu Pablo eky'okukora tokukimanya ngu hariho abantu banywani baawe. Abaraije n'obu obabaha kaada oba tobaha kaada nibaza kwija oba tibiriho nibaza kwija. Nti hati twakikora tuta? Ati oriya guy nkamutiina oba nakora omu security? Agira ngu hati eki turakore tugazetinge omwanya ahabw'okuba abantu nibaza kumanya ngu noza kwija omu church so ku baraije omu church itwe nituba turi aha mwanya ogwe. Baaza kukimanya ngu turi aha. Service n'enehwa nituza aha reception aha mwanya ogundi. Ah! Tibika byazamu mission egi eka eri impossible. Eh. So tuza aha Golf Course Hotel bagazetinga omwanya. Abaire nibamanya ahi tuza kugaiturwa n'abaire batungire kaada. Bonka? Eh, kwonka zikaza kuhika shaaha mushanju nabo abandi bakaba bahikireho bataine ki? Kaadi. Kaadi. Omuhanda twagukwata, motoka twazitemba turi aha Capital Palace. Eh, turi aha Capital Palace kwonka ntaku between you and me tukaba tuparingyire abantu bishatu tukayenderera nitusavinga abantu rushanju nkaga na bataano. 765. Yes, mbwenu nkagira ngu eh kwonka tukaba ekirungi hakaba hariho omushaija nibamweta Hiyalo aha mbaga yenyine. Akampa sente nizo za sente nyingi. Nizo zakozire oku. Twarugayo tutiine Kandi eibanja. okwo tuteetsire. Haza twetisiibire nitukora ki? Nitwetoroza. Mazima. Mbwenu nikwo byabaire omushwi w'abandi wamutaasa. Twataaha twine abaana babiri, omujigaijo. Nibamweta W'eishe-emwe Kangye Kimuri Amooti, Bucura nibamweta Kunda Kirungi W'ekitinisa Akyari. Twakura. Mbwenu eki ntabuuzamu nikyo kirahi? Ka ntakakireebire. Nyowe ndi Omutebere Arts Foundation egi ku twagitandikire n'omwoga gw'okuyamba abantu, abantu nibagira ngu kwonka shi nitushomesa ba comedian na ba artist kandi eky'amaani munonga ogu omwaka nimpitsya emyaka 20. Rindaho wantaragarisa. Niinyenda kubuuza ekibuuzo kimwe reero tuze omuri egyo emyaka 20. Oihireho okukora comedy, oihireho okuhandiika emizaano, okukora aha radiyo na za TV zoona ezi okozire okamara, niimanya ngu oine endiijo emirimo ei orikukora twakituhuukire. Hati ekindi noomanya ndi omu bintu by'abaana bato, ninkunda abaana. Ningira show yangye nibagyeta Pablo and Kids. N'ey'abaana abaine emyaka 12 kugarura ahansi abakukora ebintu ebikubakira emyaka. Ninkira kugita aha TV, abaana bareeba aha NBS buri Sande eshaaha itaano z'akasheeshe, abaana bamurika ebiconco. Mbwenu ninkunda abaana munonga, manya ngu mmazire emyaka 7 omu Sande school, ndikushomesa abaana omu Sande school. Nagira nti ka nambwenu hati nyine puraani ezindi z'amaani ezikwataine n'abaana na minisitule y'abaana ahabw'okuba abaana ahu turikuza abaana aba baine obwengye bwingi. Ekindi eki ndikukira kukora ninkunda kukwatanisa n'abantu abarikurwanisa oburwaire bwa siriimu ninga HIV ahabw'enshonga omwaka gw'enkumu 2007 obu naaba ninkora aha rediyo haine omwishiki akaija yangira ati Pablo akishiki karungi kati nyine HIV nagira nti ori omu by'okuzaana iwe ati aa ati nyine HIV ati infact nyine n'omwana yanyoreka omwana akaine ka baby nti ee mbwenu aku otarikuzaana ati we are positive yandaburamu story yeye nk'oku abamuhambire naki ati hati mbwenu niiwe nooyenda nkore ki? Ati mbwenu nyowe ninshaba onyambe niinyenda kutandika kuza omu mashomero ngambire abaana bareke hati we ekyamubaireho ahabw'okuba akaba atakamanyire agira ati niinyenda ngu abantu bakimanye ngu HIV is real na naitwe abaana netukwata. Nti nti kare so nitutandika omwoga ogwo tutandikaho bakaba nibagyeta Zip up 256, Zip up Uganda. So tutandika kuza omu mashomero, ekintu kikwata fire, sitaani yaija etandika kutuhagira, nawe akasente ako nkaho nkabaheereza kubayamba. So fast forward aija atunga boyfriend, boyfriend ari negative. Shi twaza omuri kiiha eki? Ati omwojo ati nyowe niinyenda kumushwera. Nka shi waatandika ota omwishiki yaakugira ngu aine HIV? Ngu tugire owa dokita n'omwishiki, dokita yaatugira ngu ahabw'okuba viral load ye eri undetectable. Waakora gye waaba otwine, kuruga ei twatandikire kuhitsya akaire aka, eizooba n'Orwakataano, kandi tuba tweraganiise butoosha ngu puroguraamu buzima yaarenzya eshaaha emwe neeba yaaba ekindi, kandi ebya Pablo buzima tibirikubaasa kuhwerayo omu rushutamo rumwe. Mbwenu mutwikirize ahabw'eizooba eri Orwakataano oru, tuhenderere aha. Ku turaagarukye saabiiti erikuza kwija, nitwija kuhitsya ekicweka kya kabiri ky'amagara gye, ebi twakomaho eizooba eri byenyini. Reero turaatsimbeho amakanda tukatandikiraho ahabw'Orwakataano orurikwija. Kwonka niinyenda kukwehanangiriza ngu Pablo aine omukoro. Yaakukugambira omukoro gwe guriho ebiro 7 eby'okwezi 12 aha Serena Hotel. Naaza kuba naajaguza okuhitsya emyaka 20 omu murimo gwe ogu arikukora, okwemurikira ensheko n'ebindi bingi birungi ebi arikukora omu magara gye. Mbwenu niinyenda kukwijutsya ngu bambi eizooba eri oije omushagikye otwegaiteho. Nanda kuba naashoza n'akatabo kye aka Everything About Anything. Mbwenu ebya Pablo byo ni bingi. Nikiriza nyowe ahabw'akaire aka naanye nkusiiburire aha, niinyetwa Barbra Nyamwiza, twatukoreire aha Ndere Centre omu tauni ya Kampala kandi ku turasiimwe Ruhanga yaakikunda, Orwakataano orukwija nitugaruka omu mwanya nigwo gumwe, omugyenyi waitu niwe omwe, ogumeho.